El primer lugar de hipódromo. Gel otur gel. Gel gel. Yutku falan. Güzel geçti. 5 dakika. Gel tamam. आप ज़्यादा बेगम डालते हैं
Veel goed. Sotto. General quello che ci già farà giusto. Omdur abi. Ama o zahir be. Kaliye na barmara. Abren 10 minutos y ir a la cola. Değil mi?